Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'd. Kami dari Yayasan Pondok Pesantren Ibnu Athaillah mengumumkan bahwa pendaftaran untuk peserta didik baru tahun ajaran 2021-2022 telah dibuka untuk tingkat Raudhatul Atfal, Madrasah Ibtidaiyah, dan Pondok Putri Awaliyah. Pendaftaran dimulai hari Senin, tanggal 8 Maret dan akan berakhir hari Kamis, tanggal 11 Maret. Kota yang bisa kami terima untuk Pondok Putri Awaliyah, tamatan SD ataupun MI, sebanyak 30 santriwati khusus untuk putri. Kemudian MI Madrasah Ibtidaiyah 120 orang yang terdiri daripada 60 putra dan 60 putri. Kemudian untuk RA Raudhatul Atfal ataupun TK 120 orang putra dan putri. Pendaftaran offline langsung di tempat dari jam 8 sampai jam 12 di Sekretariat Majelis Taklim Al-Hidayah Desa Kapuh, Kecamatan Simpur, Kabupaten Hulu Sungai Selatan, Kalimantan Selatan. Pendaftaran online untuk RA, MI, dan Pondok Pesantren Putri bisa melewati nomor handphone yang tertera di bawah pengumuman ini. Kemudian untuk persyaratan dan info lebih lanjut silakan hubungi nomor telepon yang tertera di bawah video ini. Nah, demikian pemberitahuan yang kami sampaikan, mudah-mudahan bisa dimaklumi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biniyatil qabul wa tamami kulli salam ma'mul ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Summa ila rahi jami'al baitil kiram as-sahaba wal qarabah wa tabi'in wa tabi'ina ila yaumiddin, khususan ila rahi sayyidina Hasan al-Basri wa sayyidina al-Junayd al-Baghdadi wa sayyidina al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali wa sayyidi Syekh Abdul Qadir al-Jilani, sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman al-Madani wa khalifati Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah al-Banjari, Syekhna Murabbi Arwahina Mursyidina Syekh Muhammad Zain bin Abdul Ghani al-Banjari wa usulihim wa furu'ihim. Summa ila rahi jami' masyayikhina mu'allimina wa abaina wa ummatina wa qarabatina wa jiranina wa zal huquq alaina ajma'in. Summa ila rahi jami' akhwanina al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat anna Allah al-karim يتغشانا وتغشى برحمة المغفرة وعلى كل نية صالح وعلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Fadilatus salati ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa fadluhu sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah Ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam jaa'a dzata yaumin wal busyra tura fi wajhihi faqala sallallahu alaihi wasallam innahu ja'ani Jibrilu alaihi salam faqala amma tarda ya Muhammadu alla yusalli alaika ahadun min ummatika salatan wahidatan illa salaitu alaihi ashran wa la yusallimu alaika ahadun min ummatika illa sallamtu alaihi ashran.
Fadilatus salati, keutamaan membaca salawat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, atas Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fadluhu sallallahu alaihi wasallam, dan keutamaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada dua perkara di sinilah yang akan kita pelajari. Inilah pertama keutamaan salawat, yang kedua keutamaan Rasulullah. Jadi ini ada fadilatus salah ala Rasulillah itu sabuting, yang kedua wa fadluhu sallallahu alaihi wasallam, keutamaannya Rasulullah, keistimewaan Rasulullah. Nah, tetapi dua ini saling berkaitan, kedua-duanya penting. Jadi penting kita tahu keutamaan Rasulullah, keistimewaan Rasulullah, ketinggian derajat Rasulullah di sisi Allah. Itu penting untuk kita ketahui. Ringkasnya kayak ini. Dengan kita tahu ketinggiannya Rasulullah, kemuliaannya Rasulullah, keistimewaan Rasulullah, itu diharapkan timbul dorongan di hati kita, dorongan kuat untuk berusaha menjadi orang yang dekat dengan Rasulullah. Nah itu yang penting tuh, supaya kita nih hendak beparak Rasulullah. Dan jangan sampai kayaknya kita tuh model lawan siapa-siapa manusia nih hendak parak, hendak dekat, hendak kenal, hendak akrab. Tetapi malah lawan Rasulullah kita kada begitu kuat keinginan untuk parak lawan Rasulullah, rugi. Nah, jadi ini yang pertama dulu nih, supaya ada keinginan kuat di hati kita, aku ini penting benar untuk parak lawan Rasulullah. Bahkan sampai kepada tingkatan gitu, aku kada peduli lawan yang lain hendak berjauh lawan aku, hendak berparak, itu kada penting. Aku nang penting parak lawan Rasulullah. Nah kayak itu tuh. Manusia kah? Jin kah? Ya itu tuh lah. Nah, manusia tuh ada orang sugih, ada pejabat tinggi dan sebagainya, ada orang tak terkenal, orang populer dan lain-lain. Kada peduli hendak parak, hendak ada. Bahkan ada juga orang hendak berparak lawan jin supaya kena ditolong jin macam-macam. Ada peduli. Bagi aku yang penting, nah itu ditanamkan dulu di hati kita nih, aku hendak parak lawan Rasulullah. Nah dorongan itu akan kuat apabila kita tahu kedudukan, ketinggian, keistimewaannya Rasulullah. Orang yang untung itu adalah orang yang parak lawan Rasulullah. Kayak itu aja kesimpulannya dulu tuh lah. Dunia akhirat kita untung. Bahkan kalau kita mengira dengan berparak lawan yang lain kita dapat sesuatu, yakin bahwa dengan parak lawan Rasulullah lebih daripada sesuatu yang kita kehendaki tadi kita dapat. Bukan berarti kada boleh parak lawan yang lain-lain tadi, asal jangan bertentangan lawan syariat aja, boleh aja. Nah, tetapi yang penting tadi nih pelajaran pertama kita dahulu hari ini nih. Utama akan berparak lawan Rasulullah. Nah lalu yang kedua, cara berparak lawan Rasulullah itu salah satunya, yang utamanya banyaki membaca salawat kepada Rasulullah. Jadi ini kaitannya tadi. Jadi harus ada dorongan kuat dolanya, punya orang kada kepingin juga lawan Nabi, hanya cintanya kada lawan Rasulullah, lawan nang lain ya boleh jadi karena nang lain itu. Dan kemudian di sini dahulu kita bujurakan toh, kada ada nang perlu kita parake selain daripada Allah toh, nang utama kecuali Rasulullah. Dan ini mungkin lah sebahagian kita kurang memperhatikan ini, kada tapi kagenangan lagi, kada tapi kirakan lagi, kada tak usahakan lagi untuk berparak lawan Rasulullah. Dan bahkan juga mungkin lah penyebab nang macam-macam permasalahan di dalam kehidupan kita. Pindah kada mau tuntungnya nih, mungkin karena kita kurang parak lawan Rasulullah. Ada kalau kada salah kan insya Allah betundaan kita mempelajari fadilat salawat dah. Orang kawa 100 kali aja sehari baca salawat dah, 100 kali sehari itu akan ditunaikan 100 hajat. Nah kayaknya insya Allah kita pelajari itu adalah 100 hajat, 70 di akhirat ya 30 di dunia.
Nah, jadi itu sebagai gambaran, sebagai contoh benar aja tadi orang istiqamah 100 kali aja sehari. 100 itu dianggap terlalu sedikit sewujudannya di kalangan ulama-ulama tasawuf. Ya tuh 30 hajat. Apalagi kadang-kadang kita pikirkan hajat kita apa kadang bisa kan sampai 30. Kan jadi ini sebagai contoh benar aja tuh contoh. Salawat itu luar biasa. Apa kadang hajat kita. Dengan para kelawan Nabi tadi itu ditunaikan Allah segala hajat-hajat kita, hajat dunia, hajat akhirat. Qala Allah Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah Ta'ala dan para malaikatnya yusalluna, bersalawat mereka, 'alan nabi, atas nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nabi di situ kada lain yang dimaksud adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu, bersalawatlah kalian, alaihi, atasnya Rasulullah, wasallimu taslima, dan ucapkanlah salam sebenar-benar salam. Insyaallah kita rancak aja mendengar ayat ini lah, di mana-mana dibacakan setiap hari Jumat, dibacakan juga oleh khatib di acara maulid dibacakan. Ya cuma sekadar kita mau ulang-ulang ini, mau ingat-ingatakan lagi dah. Perintah untuk salawat itu dipadahkan, sebelum diperintah dipadahkan bahwa Allah dan malaikat sudah mengerjakan berdahulu. Itu telah jadi sallu. Nah perintahnya sallu itu didahului dengan innallaha wa malaikatahu yusalluna. Nah, ini satu-satunya mungkin telah di antara perintah-perintah agama kita nang sebelum Allah menyuruh jaka bahasa kita sidin berdahulu menggawi, malaikat menggawi berdahulu, hanyar kita disuruh. Coba perhatikan, coba pikirkan yang lain adalah saya ingat ulun rasa kadada adalah seumur hidup belajar menuntut ilmu. Kalau misalnya sebelum Allah menyuruh sambayang, Allah sudah sambayang berdahulu, malaikat sambayang, kan kada ada kisah tah. Atau Allah Ta'ala menyuruh puasa, Allah puasa, malaikat puasa ya. Walaupun Allah kada makan, malaikat kada makan, cuma kada ada didahului kisahnya kayak itu. Atau zakat dan seterusnya tah. Cuma ini menunjukkan supaya kita perhatian gitu nah. Jaka bahasa kita Allah sudah berdahulu menggawi, malaikat gitu juga hanyar kita disuruh. Bahwa ini adalah sesuatu nang istimewa. Salawat itu sesuatu nang istimewa. Innallaha wa malaikatahu. Nah, walau di dalam tafsir, inilah kena tafsir telah itu berbeda-beda penafsiran para ulama. Yang pertama dahulu kita meyakini bahwa salawatnya Allah berbeda dengan salawatnya malaikat, berbeda dengan salawat yang diperintahkan kepada kita pulang. Jadi kada kau disamakan. Jadi amunnya kita gesan kita napa gerang, yaitu membaca salawat tadi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad dan lain-lain. Malaikat pang kayak itu jualah lain, andi malaikat lain pulang, Allah pang lain pulang kayak itu. Nah cuma di dalam tafsir itu berbeda-beda. Di antaranya misalnya aja telah di dalam satu tafsir innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Nah salawat Allah itu adalah rahmat. Jadi satu ahli tafsir menyebut, tetapi karena ada ahli tafsir yang lain pulang arti salawat Allah kepada nabi itu adalah pujian, sana. Jadi ada ar-rahmatu, ada as-sana'u indal malaikatil muqarrabin, di tengah-tengah para malaikat nang di sisi Allah. Kemudian lawan malaikat kayak itu juga ada arti malaikat bersalawat kepada nabi, ada nang artian al istighfaru, ya mereka meminta akan ampun. Di dalam ahli tafsir nang lain lagi napa yo ad-du'a'u, ya artinya malaikat itu berdoa. Macam-macam lah kayak itu tadi tuh. Cuma bagi kita itu kada penting tadi nang mana-mana kah boleh jadi barataan wujur, boleh jadi bahkan ada nang sejenis nang lain lagi. Tetapi itu dasar aja bagi kita bahwa Allah sudah bersalawat, malaikat sudah bersalawat, nang penting kita disuruh bersalawat. Kalau kita perhatikanlah pelajaran-pelajaran kita sebelum ini, sebelumnya lagi kan kita dahulu belajar keutamaan Al-Quran.
Dan kita disuruh membaca Al-Quran, kita belajar adab-adab zahir, adab-adab batin daripada tilawatul Quran, itu sabuting. Kemudian sesudah habis itu kita mempelajari adab-adab zikir, adab-adab doa. Bahkan sholawat yang sedang kita pelajari hari ini, kita mulai hari ini adalah bagian daripada pelajaran doa. Jadi doa dan salawat kepada Rasulullah. Dan karena memang sholawat itu bagian dari termasuk doa. Kan Allahumma sholli ya Allah, nah, berdoanya mintakan lawan Allah. Jadi salawat itu doa. Tetapi boleh juga kita tinggikan lagi salawat doa itu berarti termasuk daripada zikir. Nah kayak itu. Jadi maksudnya, nah sebelum kita meneruskan pelajaran ini bukan berarti karena kita rame membaca salawat lalu kita melupakan pelajaran sebelumnya. Contohnya misalnya Quran kada baca lagi. Dan Quran penting juga kayak itu tuh. Jadi Quran itu tetap penting untuk dibaca. Jadi amunnya kita hendak meringkasakan napa apa gerang yang penting dibaca nomor 1 Quran, nomor 2 zikir, nomor 3 salawat. Namun hendak 3 buting ini usahakan 3 buting ini kumpulakan, jangan kada usah dipisah-pisah. Walaupun karena di antara 3 ini nang mana hendak diperbanyak, nah itu masing-masing aja lagi. Masing-masing aja aku ke 7 salawat ini nang aku hendak ku perbanyak, silahkan. Tetapi bukan berarti Mbak sudah memperbanyak salawat lalu meninggalkan membaca Quran, kada kayak itu. Atau kada hendak lagi berzikir, kada kayak itu. Zikir tetap dikerjakan. Cuma tadi ada orang nang katuju nang diperbanyaknya Al-Quran, ada orang nang katuju diperbanyaknya zikir, ada orang nang katuju diperbanyaknya salawat. Nah itu tasarah aja lagi tuh. Cuma tadi supaya jangan sampai karena ketika kita mempelajari keistimewaan, kelebihan, keutamaan, fadilat sesuatu lalu seakan-akan kena memaham nang lain itu kada penting. Nah salah tah. Ini manakib guru kita tuntung sudah nilah, cuma di tengah-tengah pengajian ini insya Allah ada aja kena terselip sedikit manakib. Ada nang meminta kayak Pak Guru banyak lagi aja nang belum tak kisahkan. Memang kada mau tuntung kisah manakib nih. Dan cuma di dalam kesempatan ini ulun hendak menyisipakan sedikit nih keganangan tampulo keganangan nih manakib nih lah. Guru kita ahli salawat. Kayak itu tulah sudah dikisahkan sudah sampai dua khatam sehari dalail ya kalau ada kisahnya. Sidin ahli zikir sampai pernah 24.000 sehari berzikir ya kalau lah. Nah sekarang guru pun sidin ahli Quran kayak itu juga tuh lah. Jadi kisah ketika guru beisian anak sudah ada 2 ikung, sudah lahir keduanya anak sidin. Nah itu sidin tak pikir hendak meulahkan rumah gasan anak sidin. Kan asalnya 3 buah rumah nih, ada di situ rumah ading sidin, rumah sidin, di tengah rumah mintuha, di sebelah asalnya kayak itu tuh. Lalu tak pikir sidin hendak meulahkan rumah gasan anak, lalu diulahkan sidin rumah di gang bersama. Jadi nang di amunnya kita menghadap regol itu sebelah kiri itu gang mahabbah, sebelahnya lagi gang bersama kayak itu telah. Amunnya sebelah kanannya tuh gang taufik ngarannya tuh. Nah di gang bersama situlah kadingat nomor nangka 2 kan nangka 3 ke sebelah kanan kita masuk gang bersama tah, disitulah diulahkan sidin rumah gesan meulahkan 2 anak sidin tadi. Nah padahal masih halus-halus lagi, hanyar masih baik, belum tahun 2000, tahun 90-an lagi itu. Cuma ulun masih ingat kisah itu tah. Cuma imbas sudah tuntung rumah tuh kan apakah kada tahu juga rasa kada mantap gitu, rasa kada puas gitu aja tah, rasa jakanya kau dilain aja asa kurang. Ya mungkin di gang-gang nang di situ tuh lah hampir rumah tuh bilang kada ada halamannya, gasan mau parkir mobil aja ngalikannya sempit. Walhasil sidin imba itu mau ulah nang mencari tanah luas, lalu diulah beberapa buah rumah itu di Cempaka. Lalu rumah nang di gang bersama tadi dijual kayak itu, tadi dijual sidin kada jadi dipakai gasan anak sidin. Walaupun karena akhirnya di Cempaka ini kada jadi pulang kayak itu tuh lah. Akhirnya mintuha sidin kan memberiakan gasan cucu hanyar diulah nang di sampingnya nang ada wajah ini. Nah itu akhirnya cuma sempat terjadi kisah kayak itu tadi pemulaan di gang bersama dulu imba itu hanyar di Cempaka baulah nang kayak rumah Banjar. Nah cuma ini kisah nih ketika sidin hendak menjual rumah nang di gang bersama tuh ulun ingat kayak itu ujar sidin itu nah rumah di gang bersama tuh kada jadi gasan anakku hendak ku jual aja siapa hendak nukari itu setiap kamarnya tuh sudah ku baca akan Al-Quran sakhatam. Itu ulun ingat kata-kata itu tah, cuma seorang kada berduit jangan berduit langsung sini menukarinya. Luar biasa kata tah. An rumah hanyar tuntung
Itu kada tahu antah 4 kali maka kamarnya kada tahu tuh jamaah sidin kayak itulah orang sidin hanyar biasan rumah kamar duduk sidin baca sakhatam Quran pindah ke kamar sebelah baca sakhatam. Dan itu sekadar hendak mengatakan sidin ahli Al-Quran, hobi membaca Al-Quran. Dan jangan sampai kayaknya kita kada apa ngaranna kada baca lah Al-Quran tadi rame baca salawat. Guru kita memang ahli salawat, guru kita memang ahli zikir, tetapi guru kita juga hobi sidin membaca Al-Quran. Walaupun ada sebahagian orang, itulah orang yang ketujuh benar membaca Al-Quran bagus saja, tetapi kayaknya salah paham, lalu baca salawat kada hendak mana gerang aja bagusnya baca salawat lawan baca Quran nyata benar bagus baca Quran. Nah itu salah paham juga pulang dah. Ada ujar guru kayak itu, orang kayak itu tadi bapandar dah, di sekompolnya aja pina salawat kakari salawat aja, Quran kada tak baca aja. Jadi disauti guru aja sih nang menyuruh baca salawat itu siapa? Kayak itu aja jawaban pertanyaan saya untuk sasahutannya menyuruh baca salawat itu siapa? Quran nang dibaca tadi kalau aja sih kan kayak itu pulang tak. Jadi artinya di Quran orang baca Quran lalu di Quran tak baca ayat tak pampah ayat nah innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Quran nang menyuruh sekalinya kada dibaca-baca suruhan Quran itu salah juga tah. Baca Quran dibaca tapi suruhan Quran kada digawe nang ya ayyuhalladzina amanu zkurullaha zikran katsira. Siapa itu di Quran ya nang menyuruh. Jadi nang menyuruh berzikir ya Quran juga, nang menyuruh salawat ya Quran juga, artinya Allah Ta'ala juga. Nah, jadi kesimpulannya tadi ya ini gabung aja sudah. Bagabung Quran kita baca sama mampu kita berapa kasahari salambar kasahari 2 lembar kasajus kah lebih kah anta gantung semakin banyak semakin untung. Afdalu ibadati ummati tilawatul Quran, ujar Nabi abdal ibadah umatku baca Quran. Tetapi afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah, afdalu dzikri la ilaha illallah. Jangan ditinggal juga baik berzikir. Sekarang hari ini kita sampai kepada salawat. Penting untuk baparak lawan Rasulullah. Dan salah satu cara baparak itu walaupun cara baparak lawan Rasulullah itu banyak, cuma salah satu aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamati aksarukum alayya salatan atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Orang yang paling dekat nanti tempat tinggalnya, tempat duduknya pada hari kiamat lawan aku, orang yang paling banyak membaca salawat lawan aku. Nyaman kayak itu aja tadi itulah kesimpulan kita ringkasakan aja kesimpulannya. Orang nang parak lawan Nabi nyaman sama dengannya kayak itu aja. Di dunia nyaman, di dalam kubur nyaman, di padang mahsyar nyaman, di akhirat kayaknya nyaman, di surga nyaman. Nah, jadi hendak juga bercita-cita tadi hendak parak, aku hendak paraki Rasulullah. Nah, itu nang paling untung sudah. Nang lain pina liar benar diparake, alih benar hendak beparak lawan si Ano siapakah sudah kada usah kecewa lagi, kada usah sedih lagi. Nama sudah parak lawan Rasulullah biar orang dunia ini berjauh lawan kita ada bapak. Waruya annahu sallallahu alaihi wasallam, dan diriwayatkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaa datang zata yaumin pada suatu hari. Kira-kira entah datang dari mana nih lah, bisa juga dari rumah mendatangi sahabat-sahabat, tapi bisa juga datang dari satu tempat, walhasil datang kepada sahabat-sahabat Nabi. Jaa zata yaumin wal bushra tura fi wajhihi, kemudian kegembiraan tura terlihat di wajih, di mukanya Rasulullah. Kan orang datangnya ada nang biasa-biasa aja, ada nang kelihatan sedih, ada nang kelihatan gembira, bercahaya-cahaya, bersinar-sinar. Nah nang ini nang kelihatan mulai jauh sudah pina napa senyumnya merekah, matanya berbinar-binar, itu tanda orang lagi gembira. Nah, itu cagarnya nang disampaikan tentunya nang menyenangkan hati juga. Mulai jauh-jauh sudah kelihatan Nabi senyum, kelihatan muhasidin cerah. Wah sahabatnya penasaran nih, kenapa nih berita apa nih nang disampaikan. Lain amunnya nang pina
pina marangot lain karena nek bam nyoba pandir juga bisa kadah kon dipandiri, aduh apalagi nong pina sarek, ini cagar bemamai kan model kayak itu tah. Ada ini kada Rasulullah datang wal busyra tura fi wajih. Nah, ketika Nabi datang kepada sahabat itu nampak kegembiraan itu terlihat di muka Rasulullah. Ketika sudah sampai kepada sahabat-sahabat parak sudah, lalu Nabi bersabda, faqala sallallahu alaihi wasallam, innahu ja'ani Jibrilu alaihi salam, sesungguhnya telah datang kepada aku malaikat Jibril alaihi salam. Jadi sekalinya Nabi tadi mantuk bertamuan lawan malaikat Jibril. Ini sudah bulik Jibrilnya, lalu Nabi mendatangi sahabat menyampaikan kabar gembira datang dari malaikat Jibril. Faqala, lalu Jibril tadi berkata, jadi faqala di sini faqala Jibril, ama tarda ya Muhammad, adakah tiada ridha engkau? Nah, apakah kamu tidak senang? Maksudnya kayak itu, wahai Nabi Muhammad, Allah yusalli alaika, bahwa tiada bersalawat atas engkau ahadun min ummatik, salah satu daripada umat engkau, solatan wahidatan, dengan sekali bersalawat, illa kecuali sallaitu, aku bersalawat alaihi atasnya, umat tadi itulah asyran 10 kali. Wala yusallimu alaika ahadun, dan tiada mengucap salam atas engkau ahadun seseorang min ummatika, daripada umat engkau, illa kecuali salam tu alaihi asyran, kecuali aku mengucap salam atasnya asyran 10 kali. Nah, jadi ini Nabi, inilah Nabi gembira mendengar ini. Nah, jadi jangannya apakah engkau tidak ridho? Oh, ridho benar. Jaka jawabannya model kayak itu tuh, suka benar aku. Dan tentunya itu memang kabar gembira kayak itu tuh, kabar gembira bagi Rasulullah. Tetapi seharusnya yang lebih gembira lagi adalah kita sebagai umat Rasulullah. Kita nih sekali tadi membaca salawat gasan Nabi, lalu malaikat Jibril. Jadi di sini dahulu kita berbicara kepada malaikat aja dulu nih, karena nang mengisahkan ini malaikat Jibril. Walaupun kena ada nang daripada Allah Taala atau ada pula. Cuma ini kita ambil nang malaikat Jibril ini aja riwayat ini. Malaikat Jibril akan kita ambil doa tadi itulah, atau istighfar tadi tah daripada malaikat tah. Kita membaca salawat gasan Nabi sekali, malaikat Jibril mendoakan kita 10 kali. Nah kayak ini aja juga tulah kita ini kurang mengerti lah kayak kisah-kisah salawatnya malaikat kepada kita nih kayak itu. Ada di dalam satu riwayat kayaknya, apabila malaikat bersalawat, artinya berdoa tadi kepada seorang hamba, maka Allah pun akan bersalawat. Nah kayak itu pula. Jadi malaikat sudah mendoakan, maka Allah akan menurunkan rahmat kepada orang itu. Maka apabila Allah bersalawat, maka seluruh alam semesta umpat bersalawat. Nah kayak itu aja pulang terjadi kelanjutannya aja nih. Arti alam semesta itu apa? Nang di langit berataan bersalawat, nang di bumi berataan bersalawat, termasuk batu dan pasir, termasuk tumbuh-tumbuhan dan binatang. Kayak itu berataan tuh ada tuh riwayatnya kayak itu, menyebutkan kisah kayak itu. Jadi sekarang gembira kada kita. Dengan sekali aja kita tuh bersalawat, pertama malaikat Jibril bersalawat, kemudian Allah bersalawat, lalu seluruh alam semesta. Gasan siapa? Gasan kita nang membaca salawat gasan Nabi. Dan ini supaya tadi memotivasi kita, mendorong kita supaya kita rajin-rajin bersalawat. Saban hari siang malam, jangan tapi apa ngarannya, jangan tapi berdiamlah, muntong kita keuntungannya demikian besar, kekayaan demikian besar, masa kita kulir benar membaca salawat. Hanya mungkin karena kita kurang menyadari nah kayak tadi, tapi bahkan mungkin sebahagian ya kada tahu, sebahagian lagi kada ingat. Jadi bagus saja nih Imam Ghazali mengingat-ingatakan kita pulang supaya kita rajin siang malam, jangan tapi sunyi muntung kita daripada bersalawat kepada Nabi kita.
Barang siapa tadi bersalawat sekali, maka Jibril akan bersalawat kepada orang itu 10 kali. Barang siapa mengucap salam sekali, maka Jibril akan mengucap salam kepada orang itu 10 kali. Maksudnya salam tadi ya mendoakan keselamatan dan kesejahteraan bagi Rasulullah SAW. Lalu dibalas malaikat Jibril yang akan meminta akan pulang supaya kita diberi keselamatan kesejahteraan 10 kali juga pulang. Jadi dua lah perintahnya itulah di dalam ayat nang di atas tadi tah. Ya ayyuhalladzina amanu sallu sebuteng fi'il amar tah. Alaihi nang kedua wasallimu taslima. Jadi dua macam. Jadi selain disuruh kita mengucap salawat, itu kita disuruh juga mengucap salam. Nah cuma kadang-kadang salawat dan salam itu digabung di dalam satu kalimat aja. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Nah itu langsung tak. Tetapi kadang-kadang dipisah. Jadi contoh ada pertanyaan kayak itu, kenapa aja maka di waktu tahiyat itu kada pakai salam? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kada ada Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Bahkan langsung wa barik ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Padahal suruhannya ada salam. Jawabannya karena di situ sudah ada salam terpisah, yaitu assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jadi ketika salamnya sudah dibaca secara terpisah, maka boleh aja kada usah lagi dibaca di dalam salawatnya itu pakai salam. Nah kayak itu jawabannya. Jadi kesimpulannya tadi kadang-kadang bisa salam aja, kadang-kadang bisa salat aja. Yang penting kedua-duanya kita baca lah. Bisa aja kadang-kadang digabung langsung keduanya di dalam satu lafaz, di dalam satu kalimat. Seterusnya waqala sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya, barang siapa bersalawat kepada aku, sallat alaihil malaikatu, maka bersalawatlah atasnya seluruh malaikat. Jadi kalau nang tadi kan hadis terdahulu itu cuma kisah malaikat Jibril. Tetapi di dalam hadis nang kedua ternyata bukan hanya malaikat Jibril, malaikat-malaikat nang lain pun umpat bersalawat. Jadi makanya tadi bagus tadi ada hadis nang lain walaupun kada disebutkan di sini. Yaitu ketika malaikat Jibril bersalawat maka Allah bersalawat. Bila Allah bersalawat maka berataan malaikat bersalawat. Bahkan berataan makhluk-makhluk Allah nang di bumi di langit bersalawat. Jadi masuk aja sudah di sini. Jadi seluruh malaikat bersalawat, ma shalla alayya, selama orang itu bersalawat kepada aku. Nabi kita nih sajam misalnya mengatik tasbih, atau kita sajam membaca burdah, membaca dalail dan lain-lain yang isinya salawat, selama itu malaikat berataan bersalawat kepada kita. Dan kada usah dipikirkan lah kayak apa caranya aja mun ta imbai-imbai di sini bersalawat di situ, kada usah kita pikirkan kayak apa caranya malaikat bersalawat, kayak apa Allah bersalawat, kayak apa alam semesta bersalawat, itu kada usah dipikirkan, cukup percaya aja. Yang penting kita bersalawat kepada Nabi kita. Percayalah alam semesta sedang mendoakan kepada kita sebagai balasan. Man shalla alayya sallat alaihil malaikah, barang siapa bersalawat kepada aku maka bersalawatlah atasnya oleh seluruh malaikat. Ma shalla alayya, selama dia masih bersalawat kepada aku. Fal yuqlil inda dzalika aw liyuksir, maka hendaklah menyedikitkan dia ketika itu atau hendaklah dia memperbanyak. Artinya tasaraikam aja lagi, hendak sedikit gesan ikam juga, gesan hendak banyak gesan ikam juga. Nah kayak itu tasarah aja lagi. Amun paham nang kayak ini kita insya Allah tuh kada hendak sedikit gitu. Kita mesti menghendaki banyak. Dan memang disuruh banyak. Rugi kalau kita qanaah, rugi kalau kita zuhud terhadap rahmat, terhadap doa nang kayak ini. Nang disuruh qanaah tuh dunia, nang disuruh zuhud tuh dunia. Kalau nang kayak ini disuruh kita tamak, disuruh kita kada pernah puas. Gasan akhirat cari sebanyak-banyaknya.
Termasuk ini tadi mencari rahmat Allah, mencari doanya malaikat, sebanyak-banyaknya gasan keuntungan kita. Untungnya kita ini diberi amalan ini, yaitu kawa bersalawat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, inna awlan nasi bi aktsaruhum alayya salatan. Sesungguhnya awlan nas, orang yang paling utama dengan aku. Nah, kata-kata di sini adalah paling utama dengan aku, ini kan luas nih. Paling utama mendapat syafaatku, paling utama diparakakan lawan aku, paling utama untuk mendapat kasih sayangku, dan seterusnya. Tentunya orang yang istimewa lah diparakakan lawan Nabi. Nah, hendak kada kayak itu aja dulu tuh lah. Nang pertama kita nih hendak kada jadi orang nang jaka kayak undangan itu kita itu termasuk nang VVIP. Termasuk orang yang paling istimewa. Duduknya aja sudah di kulilingan di ring satu di parak. Nang punya parak tadi bang lawan Nabi kayak itu. Orang nang berdahulu napa aja makanan bersama-sama lawan Nabi, bersalaman berdahulu, berpelukan lawan Nabi berdahulu, duduknya berparak lawan Nabi, nang utama dipandiri Nabi, diperhatikan Nabi, masya Allah. Kadada kebahagiaan yang lebih daripada itu asal orang paham kebesaran Rasulullah. Dan semua orang berhak untuk dekat. Tinggal kita mau usahakan, dan kada perlu dipikirkan kayak apa ya kebanyakan kayak nang beparak. Inya di akhirat itu mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, kayak itu aja. Kada pernah dilihat mata, kada pernah didengar telinga, kada kawat dipikirkan, kada pernah terdetik di dalam hati. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Cuma percaya aja, lalu kerjakan. Caranya perbanyaklah salawat. Sebanyak salawat kita, sedemikian istimewa itulah kita di sisi Allah. Tinggal kita berlomba-lomba aja lagi, jadi hendak berlomba-lomba di sini nang berlomba-lomba di sini kada batahan apa ngarannya, kada batah jaka kayak berjual, kada batah kada payu. Jakanya model kayak pertandingan, kada batah dieliminasi. Tinggal kitanya aja lagi. Namun yang lain kadang-kadang kita terpaksa kalah di eliminasi tadi. Kenapa? Karena ternyata musuh lebih baik suaranya dari kita, musuh lebih kuat tenaganya daripada kita, musuh lebih banyak modalnya daripada kita. Ini kada, ini masalah kecangkalan, kerajinan, semangat, istiqamahnya kita aja lagi. Kada ada nang tereliminasi kecuali dia mengeliminasi dirinya sendiri. Artinya inya muyak sudah baca salawat, lalunya kada hendak lagi, ataunya tertarik lawan nang lain, ada dianggapnya nang lebih istimewa. Inna awlan nasi bi aktsaruhum alayya salatan. Sesungguhnya orang yang paling utama daripada seluruh manusia dengan aku, aktsaruhum alayya salatan. Banyakan salawat, kayak itu aja lagi lah. Berlomba-lomba kita memperbanyak salawat kepada Nabi. Kesempatan kita terbuka lebar. Seapa banyaknya salawat kita, saitulah kayaknya kita dekatnya dengan Rasulullah. Saitulah kayaknya perhatian Rasulullah lawan kita. Dan Nabi tahu, jadi amun kita nih hendak memperkenalkan diri kita lawan Rasulullah supaya Nabi kenal, supaya Nabi ingat lawan kita. Itu walau kita kada dikenal, orang kada kenal lawan kita, para pejabat kada kenal, orang kaya kada kenal, orang terkenal kada kenal, tetapi Rasulullah kenal. Nah ya, ada kisah guru juga nih lah, masih kaganangan aja suasana hawal guru nih. Ada kisah Habib Tamimpi, kalau lah sudah ulun bacakan, cuma kada ingat tuh episode nang beberapa kata ada Habib Tamimpi bertamu Rasulullah. Jadi ini zuriatnya seorang nih, wahai datuk bertamu, ada apa ujar Rasulullah nah,
Itu nah guru Zaini kayak itu kata-katanya kurang lebih itu nah inya katuju bener membaca salawat aku, inya katuju bener bemaulitan memuji-muji aku kan kayak itu, dan inya hendak kawin tolongi kan kayak itu kisah ta kan. Jadi sampai sidin tuh ada tegeritik hati hendak kawin tuh itu Rasulullah menyuruh kan. Itu artinya apa yuk, Rasulullah sayang, Rasulullah kenal apa tadi, katuju baca maulid, katuju baca salawat, katuju baca qasidah puji-pujian kepada Nabi. Ada abahnya Rabi'atul Adawiyah, ini kisah Rabi'atul Adawiyah inilah wali Allah Ta'ala yang sangat terkenal nah, bibinian itu pada satu malam lahir anak keempat di ngarani Rabi'ah, belum ada ngaran lagi siapa ngarannya, pokoknya ngarani Rabi'ah dulu. Arti Rabi'ah anak perempuan keempat, 3 ikong sudah bibinian aja, anak keempat bibinian pulang. Lahir pada satu malam kayak itu tenang. Di malam itu kadada beisian napa istilahnya beisian tapih aja tuh kadada gesan menyelimuti anak nih kadada saking susahnya, bahkan lampu kadada minyaknya. Jadi kada kau melihat lagi kayak apa, paksa bersabar aja kita mahadang siang kena hanyar melihat kayak apa rupa anak nang membidani nang laki seorang kada kau mangyau bidan. Itu kisahnya lalu dalam keadaan kasusahan nang kayak itu tadi maka guringlah nang laki ini nang abah ini di samping bayi tadi, di samping mamanya nang hanyar melahirkan. Tiba-tiba di dalam tidur tamimpi lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu di dalam mimpinya itu wahai si ujar Rasulullah nah, wahai si fulan, ikam kena mbah bangun guring kena nah siang tulis surat kepada gubernur Basrah. Tulis surat ini rakyat jelatan yang menulis kepada gubernur. Hadza kitabun min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah surat daripada Rasulullah. Didikti akan Rasul, tulisannya kayak itu. Ikam setiap malam membaca salawat sekian. Isinya kayak itu ujar Nabi 300. Bahkan apabila malam Jumat ikam membaca 700. Kayak itu. Tetapi tadi malam karena kesibukan malah engkau tidak membaca sama sekali. Aturannya baca 700 malam Jumat lahirnya. Maka sebagai tebusan maka berilah bersedekahlah engkau sebanyak 700 dirham. Kayak itu kurang lebih isinya tadi. Maka besok kan ditulis saya surat didatangi, takutan aja bang, nggak ada biasa bertamu gubernur lagi. Cuma ketika ada penjaga, soalnya ada apa aja penjaga, ini ada surat penting nah ulun sampaikan. Ada nggak dulu aja penjaga aku menemui gubernurnya, temui gubernur ada tuh rakyat hendak bertamu. Dianya surat penting, ayah kiau sini, kebetulan nih gubernurnya juga. Lalu jurung surat dibuka dibaca langsung menangis gubernur. Mimpi ikam itu bujur. Ini dasar bujur asli dari Rasulullah karena ini memang gawian kok. Kada banyak kalau lah bilanya saban malam baca 300, malam Jumat baca 700. Itu amun kisah di kalangan tasawuf itu. Kakanakan nang kayak itu dan baca nang kayak itu 700 300 itu kakanakan dianggap orang karena orang tadi 12.000 itu hanya dianggap banyak oleh bubuhan ulama tasawuf sehari. Tetapi sampai itu masih dikenal, masih ingat Rasulullah, pinandu Rasulullah ini amalannya sekian. Maksudnya jangan sampai kita nih kada masuk di dalam catatan Rasulullah, kita kada tercatat di dalam buku Rasulullah. Kenapa? Karena kita kada umpat baca salawat lawan Nabi. Yang semakin banyak tadi semakin sayang Rasulullah, semakin pinandu, semakin ingat Rasulullah. Walaupun orang tadi itu langsung kisahnya 1000 diberiakan lawan abahnya Rabi'atul Adawiyah ini sedekah. Bahkan aku akan membagi lagi kepada fakir miskin. Aku sukanya luar biasa. Ternyata salawatku nang demikian tadi nih di tengah-tengah kesibukannya cuma 300 sehari itu yaitu diingatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini pelajarannya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam bihasabil mu'min minal bukhli, cukuplah bagi orang beriman itu daripada bakhil. An uzkara indahu, bahwa disebut aku di sisinya, fala yusalli alayya, maka tiada bersalawat dia atasku. Sadang sudah Nabi bakhilnya, paling bakhil daripada seluruh orang bakhil, yaitu orang nang mendengar ngaranku disebut. Bahkan seharusnya bukan sekadar mendengar orang menyebut nama Nabi, kagenangan Rasulullah aja tuh sudah uzkara aja tuh kita nih kagenangan apa baca salawat lawan Nabi, keingatan lawan Nabi, baca salawat lawan Nabi, napa aja.
Ada yang mengingatkan kita dengan Rasulullah, bacalah segera salawat. Bilanya kita nih ada orang menyambat ngaran Nabi, lalu kita kada membaca salawat, berdiam aja kita, itu dianggap sebagai orang nang bakhil, bersangatan bakhil, paling bakhil daripada seluruh orang nang bakhil. Ada kayak inilah, kita ambil angka nang sedikit aja lah. Ada orang minta duit lawan kita 100.000, nah kita banyak 100.000, tapang aja duit 100.000, indah aja kita, aku sayang duit, aku ada duit tapi aku sayang, nah, kisah bakhil nih lah, itu dipadahkan bakhil lah kadang-kadang. Misalnya 2.000 kok aku naik beri aja, atau 5.000 100 sayang ya barang aja ya, anggaplah karena banyak tadi tuh kita kada akun memberi. Ada kasus nang kayaknya bari aja ujar orang, nah tadi ada orang minta lawan kita, jadi kan kita kada akun bare karena kita merasa sayang 100.000, jakanya ikam 5.000 aja kok bare kada aja aku untuk 100.000 aja, kada aja kita kok kada memberi. Lalu ada orang lain ini orang ketiga, ujar orang ketiga bare 100.000, kayaknya aku memberikan 200.000 nya kada akun, tetap kada akun, kira-kira aja nah bungola pintar kah? Kada aja aku sayang, sudah ada pintar. Ujar nah ini tadi, bare kain aku beri 500.000, masih jual lagi kada akun, kada pintar kalau lah bakhilnya tuh sedang. Kayak itu aja aja, bare kain aku beri 1 juta, bari itu 100.000 sih pangemes dah, kayaknya aku beri kamu 1 juta, masih aja kada akun, selain bakhil atau bungol ya kalau lah. Kayak itu, kayak ini tadi kita berbulik kisah asal tadi tah. Sekali bersalawat itu Jibril akan 10 kali bersalawat lawan kita. Allah nang akan memberi rahmat 10 lawan kita. Masa kita kulir mendoakan sekali gesan Nabi? Itu arti bihasabil mu'min minal bukhul tuh. Itu selain bukhul tuh jahil seharusnya kayak itu tak tambahannya pulang tuh. Cumanya Nabi bener ya dengan bahasa kasih sayang, bahasa halus itu. Orang mandang ngaran-ngaranku baca salawat sekali cagar 10 itu kalau 1 juta tadi masih kehalusan, karena nilai salawat itu mungkin miliar tuh masih sedikit lagi. Salawat itu kada kawa dikisahkan rahmat Allah sabuting aja ya, ujar ulama tuh 10 turunan kita 7 turunan kita makan tuh ada habis. Dan jadi kadang nang kisah 1 juta lagi bang itu miliar triliun masih kada hakun lagi lah. Dan itu karena kejahilan bener aja. Jadi kesimpulannya tadi ada kan yang menyambat ngaran Nabi, kadada kan yang menyambat baca terus salawat sebanyak-banyaknya kapan saja di mana saja. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aksiru perbanyak. Jadi kalau secara umum kita disuruh tadi bersalawat, tetapi lebih lagi, nah ini suruhan daripada Rasulullah, aksiru perbanyaklah minas salati alayya, daripada bersalawat kepada aku itu yaumal jumu'ati, terutama pada hari Jumat, banyak. Jadi amun nyenang kayak contoh tadi ada orang tadi kisah gubernur tadi itulah membaca apa 300 kali saban hari atau saban malam, bilanya sudah malam Jumat baca 700 ditambahi. Kayak itulah juga nang lain-lain toh kita. Anggaplah kita misalnya ya nang bisa dikitakan lagi toh karena kita net sibuk pada gubernur pang. Jadi kita 100 kali sehari baca, ayulah di malam Jumat atau hari Jumat 200 kali. Nah kayak itu. Cuma amunnya kawal lebih aku sehari 100, tapi kalau sudah Jumat 500, wow lebih hebat lagi. Tetapi ada orang yang lebih daripada itu, saban hari baca 1000, ketika sudah Jumat itu boleh jadi dibacanya 2000. Nah itu lebih baik lagi tak. Secara khusus tadi tak. Bilanya Jumat diperbanyak. Ini kebetulan ini hari Jumat, nah masih banyak lagi kesempatan kita. Untuk sampat aja lagi menghadang maghrib nih sebelum masuk malam Sabtu. Kayaknya betuntung pengajian kita nih ambil tasbih baca salawat sebanyak-banyaknya. Amunnya hendak banyak juga ya salawat nang paling handap aja. Dulu tuh yaitu nang disebut salawat Jibril, disebut juga salawat Nabi Khidir,
Disebut juga salawat Nabi Adam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu salawat paling handap sudah dan luar biasa. Manfaatnya tuh luar biasa. Jadi bagus baca sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Mengingatkan walau itu adalah bentuknya itu pakai fi'il madhi, itulah menurunkan oleh Allah akan rahmat kepada Nabi Muhammad, tetapi secara makna itu adalah doa. Jadi salawat itu doa tadi. Jadi siwatnya bisa pakai fi'il madhi, bisa pakai fi'il mudhari, bisa pakai fi'il amar, bahkan bisa pakai isim masdar, terserah aja tah itu secara tasrifna. Tetapi hakikatnya tetap doa. Jadi bisa sallallahu, bisa innallaha yusallu, bisa aja yusalli kayak itu, bisa aja kayak itu kata-katanya, bisa salawatullah, bisa aja juga pakai masdar. Cuma isinya tadi ya Allah, turunkan rahmatmu kepada Nabi Muhammad SAW. Itu permohonan kita, doa kita kepada Allah. Dan pasti rahmat itu terus diturunkan Allah kepada Nabi kita. Tempat turunnya rahmat Allah itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tempat turunnya rahmat itu nang innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ada di dalam satu hadis adalah, jadi cuma kan al-ibrah itu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Itu ada kaidah di dalam pengarangnya usul fikih. Walaupun itu di dalam satu peristiwa kejadian khusus, tetapi maknanya itu kita pakai secara umum, kada di khusus itu aja. Nabi pada satu waktu membagi harta rampasan perang, kayak itu itulah Nabi pada satu waktu membagi harta rampasan perang sambil berucap, ujar Nabi, innama ana qasim wallahu mu'ti wallahu yu'ti. Innama ana qasim wallahu yu'ti. Sesungguhnya aku ini adalah tukang bagi, sementara Allah lah nang memberi. Nah, jadi kan kisah kalau kita secara khusus tadi itu harta rampasan perang ini sabujurnya lah dari Allah, aku ini tukang bagi akan bener aja. Nah itu kalau secara khusus, tetapi itu maknanya bisa dipaham secara umum. Nikmat Allah, nikmat wa ma bikum min nikmatin faminallah. Seluruh nikmat itu dari Allah. Tetapi sampainya kepada kita rahmatnya itu dengan sebab perantaraan wasilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu secara umum. Nah, jadi rahmat dari turun kepada Nabi, daripada Nabilah lalu tersebar ke alam semesta. Itu pahaman wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah aku mengutus engkau kecuali untuk menyebarkan rahmatku kepada sekalian alam. Jadi modelnya seakan-akan pahamannya rahmat turun kepada Nabi, dari Nabilah tersebar kepada sekalian alam. Lalu salah satu cara kita untuk mendapatkan rahmat Allah yang turun turun kepada Nabi supaya kita dapat bagian yang banyak, itu dengan membaca salawat tadi. Sekali kita bersalawat dapat 10 kita bagian daripada rahmat yang turun itu. Kayak itu sederhananya atau memahaminya kayak itu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Perbanyaklah itu itulah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan lagi bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya min ummati, barang siapa bersalawat atasku daripada umatku. Sekali maksudnya adalah sekali kita bersalawat, ini tambahan aja adalah fadilat daripada salawat. Sekali kita bersalawat kutibat lahu asyru hasanatin, maka ditulislah baginya 10 kebaikan. Wa muhiyat anhu asyru sayyiatin, dan dihapus daripadanya 10 kejahatan. Jadi artinya apa? Tambahan adalah jika kita kebaikan itu kita anggap sebagai cahaya, dosa itu kita anggap sebagai kegelapan, maka dengan sekali kita bersalawat maka hati kita bertambah terang. Dengan sekali kita bersalawat maka kegelapan di hati kita itu akan banyak dihapuskan. Jadi apa artinya? Semakin nyaman, semakin lapang dada kita, semakin terang dada kita, semakin luas dada kita. Itulah itu Pak, di antara fadilat kita memperbanyak membaca salawat lawan Nabi.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala hina yasma'ul adzana wal iqamata, barang siapa berkata ketika dia mendengar azan dan iqamah. Artinya nih mbah tuntung ya, kalau lah tuntung bang, tuntung komat. Jadi pertama disahuti dahulu orang bangnya, orang komatnya. Ketika sudah tuntung, sudah selesai, hanya kita baca doa ini, Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatil qaimah salli ala Muhammadin abdika wa rasulika. Maka di sinilah salli inilah ya. Walaupun kadang-kadang ada perbedaannya, kalau lah ati sayyidina Muhammadanil wasilata wa a'tihil wasilata wal fadilah wad darajatar rafi'ah wasyafa'ata yaumal qiyamah. Nah, orang nang membaca doa itu ataupun dalam lafaz nang berbeda, sedikit-sedikit perbedaan itulah. Nah, pagarang fadilatnya doa sesudah adzan, doa sesudah iqamat, sama aja doanya halat lahu syafaati. Nah, ini maka halal baginya, artinya berhak orang itu mendapatkan syafaatku. Nah, jadi itu doa sesudah azan, doa sesudah iqamah, itu manfaatnya diantara fadilatnya adalah kita kena berhak untuk mendapat syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syafaat itulah pertolongan sehingga kita mendapatkan kebaikan-kebaikan nang belum kita dapatkan. Jadi syafaat itu luas, syafaat itu luas. Apakah orang di surga itu, orang sudah di surga, bisa lah dapat syafaat? Jawabannya bisa. Dengan syafaat ini mendapatkan surga yang lebih tinggi daripada surga yang seharusnya ditempatinya. Nah, tetapi ada orang dapat syafaat tapi tetap di neraka, bisa juga pulang. Kenapa? Asalnya nerakanya rendah benar, di bawah benar, lalu dapat syafaat lalu tak kurang, bisa kayak itu. Tetapi yang bisa juga mantuk ke neraka bebas sama sekali, itu syafaat juga. Jadi syafaat itu luas. Syafaat itu luas. Walhasil kita barataan perlu kepada syafaatnya Rasulullah. Nah, dengan segala kekurangan kita, dengan dosa-dosa kita, dengan segala pengarannya kerendahan kita sangat memerlukan syafaat Rasulullah. Caranya tadi ini salah satunya nih. Secara umum baca salawat itu adalah untuk mendapatkan syafaat, tetapi secara khusus di sini kita dapat pelajaran yaitu membaca doa sesudah azan. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya fi kitabin, barang siapa mengucap salawat kepada aku di dalam kitab. Nah, ini penting juga nih lah. Jadi ada selain membaca salawat di muntung, penting juga kita menulis salawat di buku. Jadi ada di buku manakah, di kitab manakah tulis di situ salawat gasan Nabi. Itu tulisannya itu, nah selama tulisannya itu ada, nah itu model seakan-akan kitab tadi terus bersalawat. Jadi barang siapa membaca bersalawat kepada aku tetapi dalam bentuk tulisan, lam tazalil malaikah. Nah, ini manfaatnya, maka senantiasa malaikat yastaghfiruna lahu, akan memintakan ampun baginya, madama ismi, selama nama aku fi dzalikal kitab, tertulis di kitab itu. Jadi ini diantara kisah santri-santri di sekumpul Bahrain lah itu bila inya menciri batasan pengajian kita sampai hari ini itu salawat atau sallallahu alaihi Muhammad tulisannya atau cirinya. Jadi ingatan, jadi berapa kali sebuting kitab tuh aja tuh bilang di pinggirnya sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi. Oh ini kenapa ini pang tadi nih dasarnya tuh. Ada orang tak mimpi batamu Rasulullah lah ini. Lalu entah kenapa maka nang ditakunakannya tuh tentang Imam Syafi'i, wahai Rasulullah aja. Ya mungkin orang ini untuk membaca kitab Imam Syafi'i, kayak itu adalah nang bangaran Ar-Risalah. Jadi ada kitab Imam Syafi'i Ar-Risalah, itu kitab pertama tentang usul fikih, ngarannya Ar-Risalah. Wahai Rasulullah, di dalam kitab Risalah itu ya Imam Syafi'i menulis wa sallallahu ala Muhammadin kullama dzakaraka kulama dzakarahu dzakirun wa ghafala an dzikrihil ghafilun. Kayak itu mungkin itu salawat Imam Syafi'i ngarannya tah. Itu nang jakanang kayak penamuknya itu Imam Syafi'i sallallahu ala Muhammadin kulama dzakarahu dzakirun wa ghafala an dzikrihil ghafilun. Apa balasan Allah
terhadap Imam Syafi'i. Karena sidin bersalawat di dalam kitab sidin, ujar Rasulullah, Imam Syafi'i berkat salawatnya itu kena langsung masuk surga tanpa dihisap. Itu jawaban Rasulullah tuh. Jadi hebat, luar biasa itu tadi tuh. Jadi penting juga. Ini tambahan pelajaran kita hari ini. Pertama tadi penting kita memperbanyak baca salawat sebanyak-banyaknya. Tetapi kadang-kadang juga bila ada kita berisian buku tulisan, berisian kitab, bagus saja di buku itu, di kitab itu tulis salawat kepada Nabi. Amun mahadang mengarang belum tentu kita jadi pengarang kitab. Cuma mengarang tadi jangan lupa salawat kepada Nabi di dalam karangan kita. Makanya kayak itu kita melihat karangan-karangan ulama, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Allahumma shalli wa sallim. Mesti kayak itu tuh ya. Kalau lah salawat itu luar biasa penting untuk bersalawat secara tulisan, selain penting bersalawat secara lisan. Bahkan di dalam pembicaraan kita sekalipun tuh amannya hendak majelis kita nih, pertemuan kita tuh berberkat, jangan sampai kayaknya kadada nang membaca salawat. Ini mulai protokolnya aja nih kadada bersalawat, sambutan kadada nang bersalawat, rugi benar. Jadi seharusnya kita jadi napa baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'du, hanyar yang terhormat sambati silahkan aja, jangan ditinggal salawat. Ini kadang sambat salawat sama sekali. Selamat pagi, salam sejahtera. Hanyar belaluan bapak 2, ibu 2, saudara 2. Ini membacanya tulisannya pakai angka 2. Rugi kita kayak itu tah. Jadi harus salawat, jangan ditinggal. Man shalla alayya fi kitabin lam tazalil malaikatu yastaghfiruna lahu madama ismi fi dzalikal kitab. Barang siapa bersalawat kepada aku di dalam sebuah tulisan, maka senantiasa malaikat beristighfar baginya selama namaku masih tertulis di dalam kitab itu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, inna fil ardi malaikatan sayyahina wallahu a'lam. Insyaallah karena sambungannya di situ, wa qala sallallahu alaihi wasallam inna fil ardi malaikatan sayyahin. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik dan hidayahnya, kalau kita mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala penyakit yang sedang mewabah segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya, dan dari negeri-negeri kaum muslimin umumnya, dan mudah-mudahan kita berataan diselamatkan Allah daripadanya. Ya saudara-saudara kita yang lagi sakit, mudah-mudahan segera disembuhkan Allah. Yang meninggal dunia, semoga diampuni Allah dosa dan kesalahannya, diterima oleh Allah segala amal baik dan ibadahnya, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyatu ala kulli niyatin sallu ila hadratin nabi wa alibatil kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu billahi min halin ahli an-nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka, hubba kulli 'amalin muqarribun ila hubbika. Allahumma astur 'aiba mu'allimina 'anna wa litazabbi barakati 'ulumihim 'anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa fi nashri wa fi jami' at-ta'at wa sal. Allahumma بحق الفاتحة وسر الفاتحة ورحمة الفاتحة يا فرج الهم ويكشف الغم يا من عبد يغفر ويرحم. اللهم ادفع وارفع واصرف عنا وعن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والظلم والفتن والفحش والمنكرات والسوء المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منه ما بطن وسوء الخاتمة عن بلدنا هذا خاصة عن بلد المسلم والجتماع عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbalallahu minkum masyaallah la quwwata illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'd. Kami dari Yayasan Pondok Pesantren Ibnu Athaillah mengumumkan bahwa pendaftaran untuk peserta didik baru tahun ajaran 2021-2022 telah dibuka untuk tingkat Raudhatul Atfal, Madrasah Ibtidaiyah, dan Pondok Putri Awaliyah.
Pendaftaran dimulai hari Senin tanggal 8 Maret dan akan berakhir hari Kamis tanggal 11 Maret. Kota yang bisa kami terima untuk Pondok Putri Awaliyah, tamatan SD ataupun MI sebanyak 30 santriwati khusus untuk putri. Kemudian MI Madrasah Ibtidaiyah 120 orang yang terdiri daripada 60 putra dan 60 putri. Kemudian untuk RA Raudatul Atfal ataupun TK 120 orang putra dan putri. Pendaftaran offline langsung di tempat dari jam 8 sampai jam 12 di Sekretariat Majelis Taklim Al-Hidayah Desa Kapuh, Kecamatan Simpur, Kabupaten Hulu Sungai Selatan, Kalimantan Selatan. Pendaftaran online untuk RA, MI, dan Pondok Pesantren Putri bisa melewati nomor handphone yang tertera di bawah pengumuman ini. Kemudian untuk persyaratan dan info lebih lanjut silakan hubungi nomor telepon yang tertera di bawah video ini. Nah, demikian pemberitahuan yang kami sampaikan, mudah-mudahan bisa dimaklumi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.